Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami bersama sutradara kami atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, Bapak Bosan Chandra meminta cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Selamat menyaksikan. Ini dia ipar. Anak. Hadis gue punya ipar dia. Semangka kuat kita beronggong kagak dibayar gua sama dia. Giran lewat depan rumah gua bawa cewek, gua panggil-panggil kagak naik. Siapa ceweknya? Nah itu kalau malam Mas Yanto, kalau siang Mas Yanti. Kebalik ya. Belum kenal gue ya? Udah kenal gue. Siapa? Ini bapak sering. Sering apa? Sering ditipu. Iya, sering ditipu. Mangka belum dibayar. Belum dibayar. Timun suri belum dibayar. Siapa anak seberang metan? Kalau pagi sarapannya bubur ketan. Di depan gua jangan pada kelewatan. Nenek-nenek bunting si kapel punya perbuatan. Buandel. Mana? Bakara. Ini orangnya. Cuma kalahnya sama tukang kredit. Kenapa? Iya, kalau ada tukang kredit dateng lagi, gua ngumpet. Waduh, itu gua kalahnya di situ. Yang disebut tukang jalan, Tukang jalan. Anak pasar perapatan. Iya, tukang jalan. Nggak pernah naik motor ya? Enggak pernah naik motor, tiap hari jalan. Makan di jalan. Makan di jalan. Tidur di jalan. Ya. Kagak enak. Atau gua di jalan mah dikeroyok sama orang kampung. Gua jadi preman berdua sama kawan namanya Macet. Dia yang tangannya begini aja siapa namanya? Iya. Ya Macet le. Iya. Kawan dari merah-merah sama gua dok. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Dia kemana-mana selalu berdua sama dia. Ah, baik. Belum sampai kawan Macet. Ayunkan tangan lempar ke pelan kedor bumi apa jadi. Kalau dipikir nyari beginian capek juga ya dok. Apa? Kalau lu beginian, Itu tangan bakar. Cuan. Cuan. Iya. Tahu lu cuan? Itu yang ada di warung mana? Itu mah apa? Izin. Ah, baik, saya tidak boleh lah. Sampai pada kawan apa? Oh. Utama ya, mulutnya lemah ini berdoa tuh. Apa nggak bisa ngomong kalau ganggu? Oh limbah. Makasih. Enak dok, rokok dok. Bang Sahrul, teman kawan. Iya, Mat ceplek. Enak dok rokok dok. Iya benar. Rokok baru kali dok ya. Baru. On, depannya on. Belakangnya on, bok on. Oh, belakangnya, emang belakang bok. Rokok baru, enak yang ada kapasnya. On, bok on. Iya, rokok baru. Rumah yang penting ada onnya. Iya. Enak dok, rokoknya ada kapasnya dok. Woi, kawan gua Bang Sahrul ngasih rokok. Mau lu rokoknya ada kapasnya? Iya, dia doyan nih. Bang. Mau lu? Rokoknya ada kapasnya? Mau? Aku gak mau aja demi. Iya. Kalau emang mau lu rokoknya ada kapasnya, no isep pocong. Kasih aja jadi anak. Nih, rokok nih. Waduh, bener. Api menyapit kerak-kerak dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah buana. Berangkat ke Serang tengok rumah tangganya. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Maceplek asli gobrok dari hutan Garut. Raja tega, raja kejam. Bergaul sama Abang Bose. Lo tahu Abang gua dong? Iya, yang mana tuh? Bang Bose. Oh, Bose. Kawan gua Mat Gaper. Abang-abang anda. Selama gua tinggal di hutan lo tahu hijrah dari perdesaan. Dikarenakan abang gua kalah calon. Oh. Calonnya bukan sama orang lain, sama saudaranya sendiri. Oh, iya. Dia kan tiga saudara dok. Ya. Lurah enak. Lurah enak. Yang sekarang jadi lurah. Iya. Mandor kilap dan sekarang jadi mandor. Abang gua nih. Iya. Yang gua dukung, yang gua angkat. Kenapa dia kagak naik? Bang Bose. Bang Bose. Oh, iya. Makanya dia malu tinggal di kampung. Malu. Berikut gua juga malu dok. Iya. Itu gua ikutin abang gua. Gua izin pulang dulu ke kampung nengok bini gua. Iya. Bini gua udah lama nggak ditengok-tengok. Lah iya. Lah kalau misal kata gua nggak nengok bini gua, ntar gua gupak di mana? Iya, tempat gupak dok. Emang kita mau nemenin nyamuk aja di hutan. Iya. Cuma sayang dok. Iya. Oh, empok kita tuh, bos kita yang punya kayu besar. Iya, benar. Iya. Siapa yang kenal ceplek? Arahnya dulu rezeki. Waduh, waduh. Gua tanya terus dah. Rezeki. Iya. Jauh dari kayu besar sama istrinya. Tumpok kita yang pakai baju kuning. Tuh yang rambutnya kuning juga serba kuning. Iya, makasih bos. Ucapin, tuh, bos Bonteng. Tuh. Tidur. Ya, dari bos Timun tuh. Oh, Bonteng iya. Bos Timun. Iya sama teman-teman. Bonteng temannya Timun. Iya. Makasih bos Bonteng, makasih bos kita yang punya kayu besar. Banyak kawan dok. Benar. Dok. Belum lagi tuh. Mandor Narmas PLKB, PLKB tak? Iya. Hah? PKLB. Oh, PKLB. Terima kasih. Mandor Narmas sih bener ya. Atau yang ini mah bener ini rokok. Atau ini rokok gua suruh nyedot saus. Buset, gangguan nyedot saus. Saus kentut. Woi Narmat, lu aduh yang bener aja Mat. Aduh masih bagaimana pada contoh bibir gua. Ah, benahin dok, lu mau. Tukang gerobak. Tukang gerobak. Apa juga di tanah dia mah ya. Asma bener. Oh. Nemi. Ye, Nemi bininya nih. Ucapin kecil besarnya pemberian teman, kita harus bersyukur. Doain semoga rezekinya pada bertambah sehat badan. Belah Pak Haji Alik. Kenal Cengkareng. No, orang baik dok, bijaksana, bos Cecep yang dari Sungai Turi. Iya. Iya. Ada nggak orangnya? Hah? Tuh, bos Cecep. Bos. Oh. Tuh yang ono yang biruan no. I love you. Besti, besti. Yang biru yang 2000. Belakang kita berunding katanya. Iya, tenang aja tuh kemarin. Yang namanya Mat Ceplek kawan banyak udah pasti dong. Pasti. Iya, Pak Haji Ali dong. Iya. Lagi ngerogoh. Ngerogoh. Ngerogoh duit. Ngerogoh kantongnya. Oh, ngerogoh duit. HP-nya bunyi. Apa nekuk? Iya, yang namanya Mat Ceplek. Guyon humor sudah pekerjaan. Nih hari sebelum Mat Ceplek berangkat ke hutan Garut tengok Bang Bose. Samper pandai kawan Mat Gaper namanya. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepala begitu. Cukup sekarang buka langkah. Dari nggak boleh lama di rumah tangganya. Samper pandai kawan Mat Gaper gimana kabarnya? Atau tunggu Mat Gaper bagaimana kabarnya? Boleh gua nanya sama lu? Boleh. Gua kan dari seberang wetan nih. Iya. Jalan kaki menuju Garut. Iya. Pengen ketemu sama si Keple, lu lihat si Keple ada di sini? Ada. Oh, ada tuh di belakang rumah ini rumahnya. Oh, di belakang rumah iya. Ini. Enggak, soalnya gua keder sekarang mah banyak jalan lika-liku. Iya. Ada orangnya? Ada. Enggak, gua takutnya dia dagang ikan. Hah? Ada kan? Udah digusur. Oh, udah digusur. Iya. Hei, keluar lu. Gua sampai. Ya. Berarti madu terus. Gua bukan topeng monyet. Jangan satu pun ada yang tambah. Ring. Digampangin pada putus ceker. Kering. Gua lagi berantem. Kaper kering. Apa yang kering? Kering jadi gampangin. Mau cecep. Liatin. Kering. Iya, udah daur aja, jangan banyak, jangan. Hah? Dosa kalau boleh daur. Kantongin. Kumpulin plek buat nambahin modal. Beli ikan. Ya. Buat beli ikan Riawa sama Brona. Itu bukan ikan segede kapal botak. Ya, langganan gua ada pomar, PA. Saksiin, Bang. Berantem. Malam ini saya taruh sama si Kepe. Kawannya kawan udah bagus. Udah nggak apa-apa. Lanjut. Kawan gua sama duit melupa. Paper kering. Makan apa kering? Jangan digampangin. Jangan digampangin. Ya. Jangan gua suruh makan kering dulu. Gua taruh baju gua. Sam, pegang Sam. Ada rokoknya, bilang aja. Ada duitnya, ada rokoknya, gua hitung kurang loh. Awas, kamu panjat mau rokok temen kita makan terus. Kering. Apa? Ini mau ngadu, tenang aja. Gua kawan sama lo, jangan kebelan gua. Kena muka elok. Ya. Gua comot kilometer lu. Ring gampang. Ring digampangin. Woi, Bu Cece. Atuh udah jadi aura-aura tuh udah keringetan begini. Ayo. Orang udah keluar keringetan ngomong mulu. Ya Allah. Dia pintar ngomongnya, Plek. Kata dia kalau kapan ngadunya giliran kita ngadu dia ke tukang gambar nengok. Ayo, kumis gua udah kena. Oh, orang tua kita. Iya, Bapak. Dari Demokrat. Oh. Jangan lupa. Ya. Bang Haji tuh. Bang Haji. Bang Haji Pelor. Iya, benar. Demokrat. Ya beneran nih Bang Haji. Beneran. Orang tua kita aja nggak asik lah. Demokrat. Ayo, tadi Bapak Haji ngomong, kalau ngadu beneran. Ayo, gua jawab sama gua, beneran Pak Haji orang dibayar nggak pakai duit beneran. Pakai duit beneran beneran. Ayo, Blok. Nah, gitu. Aduh penting tong. Sama duit mah besok anak bisa jajan uduk. Jualan. Ya. Jualan. Cecep, napas ngapang. Besok saya infus. Ih, ucapin aja dah. Ini mah bukannya duit yang nyerah, kita yang nyerah. Ya, jadi kita ucapin aja sama Bang Cecep. Kau udah ngomong? Dulu, napas abis amat ya. Usia kali udah emang. Bisa jadi. Pak Haji, makasih Pak Haji misalnya. Iya, yang lain masih banyak. Iya, masih banyak. Iya, yang ditunggu-tunggu sama itu penggemar. Terima kasih Pak Haji. Pak Haji. Pak Cecep juga. Bos Cecep. Bos kita yang dari Kali Besar. Haji Ali. Haji Ali. Bang Armat. Iya. PKLW. Semua disebut. Bang Idris semuanya Bos Bonceng makasih. Iya. Begini, Black. Iya. Kalau kita cerita bukan wayang kulit. Bukannya wayang kulit. Kalau diomong juga bukannya gambang keromong. Bukannya gambang keromong. Malam ini tugas kita. Ini lu pindah ke rumah gua, Pak. Manja lama-lama rumah masih bubuk aja. Habis gimana? Setiap pulang kayak orang habis pesta si Gigo. Pagi-pagi memegang duit banyak, jam 9 udah habis. Lo tahu kan datangnya gua dari Semarang Wetan? Iya. Tujuan gua, emang gua udah lama untuk mencari makan. Betul. Jalan satu-satunya banyak perlu karena lo kawan gua. Yang namanya lo mengingat kawan gua. Iya. Lo tahu sendiri kan? Kita ngikut Mbak Bose. Iya. Berapa tahun di dalam hutan? Hampir 18 tahun. Hijrah di perkampungan. Ya. Dikarenakan dapat malu. Malu bukan sama orang lain, sama saudaranya sendiri. Saudara dewe. Berikut kita. Ikut malu. Kurang bagaimana kita ngedukung? Nah. Ngebantu. Mungkin belum ada bagian Belum bagus. ada milik kalau kata anak sekarang. Cuma ada kecurangan sedikit. Siapa ya? Kenapa mandor kilap? Sebelum jadi mandor bang kilap, dia memihak kepada Endang. Ya namanya manusia. Kadang-kadang mulutnya baik, hatinya peduli. Seharusnya yang tua mendengarkan. Jangan sampai terjadi perkelahian atau pertengkaran, pertarungan dengan saudara. Seharusnya kan kayak gitu. Barangkali dia mendukung si bos saudaranya karena dia pengen jadi aparatur desa. Iya, berhubung abang kita banyak pendidikannya kurang. Iya. Mungkin dia dukung saudaranya yang muda. Buat penggantinya. Iya, karena pendidikannya udah ada. Iya, kan dia mau sama ya kalau misalnya. Nah sekarang begitu. Iya. Datang ke rumah tangga gua. Lu jangan ngopi. Kita ngopi di rumah Bang Bos ini. Ayo berangkat. Dikarenakan dia bawa bininya. Ya. Dia harus berangkat ke rumah Bang Bos. Yang disebut sama orang nih si Bose tinggal di hutan Garut. Nggak jadi tuh, nggak jadi pergi udah. Karena si Bose waktu di kota merasa sakit hati kepada saudara sendiri. Saudara gua tuh dok. Endang Sutrisna, lurah, dikenal sama orang, kebaikannya, kedudukannya dikenal sama orang. Tapi yang gua nggak habis pikir satu, abang gua yang bernama si Kilap, bukannya dia dukung gua, tapi dia dukung saudara gua yang tua. Si Bose nih, si Bose kenal lu sama si Bose? Gua turun gua yang jadi lurah. Kalau gua yang jadi lurah, orang semua tahu. Nih si Bose. Tapi ini satu ada berdua kawan gua yang setia. Si Keprek sama Sama si Gaper. Tenang Bang Bose, kebun kelapa. Iya. Udah biji kalam semua. Kata si Kepe. Si Kepe ada kelas si Kepe. Iya. Bagus. Kata gua kalau udah biji kalam semua. Iya. Pak Pojok, kampung sawah. Iya. Udah biji kalam semua. Di pojok tuh. Pak Pojok tuh. Yang dekat rumah tamat tuh. Iya. Lu tahu aja lo. Si Gaper. Bang, kampung ujung. Udah beres bang semua. Iya. Yang sakit mata, sakit belek. Sakit matanya makin disebutin. Orang Yang di ujung tuh. Yang kampung ujung. Oh iya, yang dekat rumah Yasin. Nah, lu tahuan aja dok. Begitu kiran jorok dok. Iya. Gua udah unggul udah menyan gua dok, udah sakanjutan sama gua. Untuk menyan tuh, gua belum dia sampai gua. Iya. Dung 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 kata gua. Nyolok semua kan. Nyolok semua kata gua dan Iya. Begitu hitung-hitungan dok. Iya. Buset. Cuma dua orang nyolok gua. Kurang ajar kata gua si Kepe. Aduh. Bisa dipercaya tuh si Yasin Utama tuh. Nih gua bawa bini dok. Iya. Waduh, bawa bini juga ya. Gua pindah dah, gua ngungsi ke hutan Garut. Saking jengkel. Saking jengkel. Malu. Gua buat kerusuhan. Tuh. Di mana kampung, di mana daerah, gua buat kerusuhan. Buat onar. Gua pengen tahu Bang Kirap dengan saudaranya. Mampu nggak meredamnya? Mampu nggak dia? Kalau gua sudah bisa aja gua mah. Iya. Kalau gua jadi lurah dok. Iya. Di sono ada janda gua kawin. Di sono ada janda gua kawin. Nah, kalau tahun lagi lo mertua gua semua yang nyolok. Bahaya. Buset lah kepilih-pilih aja nih gua. Waduh, bini gua setia dok, biar begini juga. Iya. Rokaya, Neng. Sini Neng. Bini gua dok. Iya. Si Rokaya. Iya. Setia dia sama gua. Gua mah inget sama olahannya doang waktu gitu. Rokaya. Nih, lo kenal sama bini gua, si Rokaya. Oh iya. Boleh perebut gua ini dapat sama dia. Perebut juara ya. Boleh perebut gua sama wali kota. Sama kucing garo. Gua hilang ngambeknya. Katain perebut sama kucing garo. Oh bini gua ini doang doi. Nah. Tonggengan doang. Lagi kayak dodol Ciledug. Jangan dikatain dodol. Lah dodol paling mahal. Orang Betawi mah bukan begitu dok. Buset, gua kawin sama dia dok malam pertama. Wah, kenapa? Gua minum erek tujuh. Irek gua minum tujuh. Iya. Anggapan gua ini kata gua senjata gua pakai. Begitu gua minum tujuh kepulesan pagi-pagi. Tuh irek sampai. Iya, saya mau udah nyiapin aja bang, pakai kain sarung tinggal boek. Lah mau apa diboek? Tujuh diminum irek tujuh. Tujuh. Pulusan jadinya. Oh pulusan batuk-batuk. Sampai di konteklong. Iya. Nong. Ya bang. Kegaya. Ayo bang. Ya elah, omongannya doang yang lemes. Aduh. Apa Nong? Diam. Tuh gua ketekin. Ini gua bikin anak ini dok. Iya. Kalau orang-orang kan malam Jumat, malam Senin. Gua malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, Iya. malam Kamis gua mbak terus. Aku iya saya pada menyon sih. Abang mah enak saya ngerasain. Aduh, seminggu belum baik bang. Aduh mulutnya. Waduh. Bang. Apa Nong? Beliin kalung bang. Kalung? Udah gatel ini udah berapa tahun belum pakai kalung. Tenang, nanti gua minta sama bapak Lurah Haji Mas Kota. dong bang. Iya, dia mau orang baik bijaksana dia nah. Baik bijaksana. Apa baca Rusnani itu? Yang gede bang. Yang gede. Yang kayak rantai kapal dong. Gua beli ntar yang 24 karat. Iya. 24 karat kalau tahu dok. Iya, Mas Murni. Mas Murni 24 karat. Iya. Masa hilang tidak karatnya. Itu mau datang. Gua mendingan memblehnya doang bini gua bibirnya lihat tuh. Kata bapak Mandor Cendol, ih, si bose bini cantik banget katanya. Bang, udah masak belum? Belum. Belum. Ini hari si Bang, itu anak manggis dulu gua tamparin juga tuh. Minta pulang. Minta pulang. Kita di hutan nyamuk doang. Nyamuknya bawa-bawa celuri. Aduh. Elok nyamuk bawa celuri. Iya, titik kentang digigit sama dia. Udah titik udah kecil buat tabokin juga nih. Ini akibat bikin kebanyakan nih. Malam Senin, malam Selasa, Rabu, ini kita tawa dulu. Mau digendong sama bapakmu bau perengus. Waduh, sama bikin aku kedokan-kedokan mau ditampar sama abang. Jalannya pengen nungging-nungging gini. Mau belain anak, takut ditampar sama abang. Mama kita pulang yuk. Kita pulang, tinggal. Bikin kopi terang kalau temen gua datang ntar Bapak Mandor Cendol, tuh Bapak Jurnalis Kusnadi, kalau pada datang. Biar gua kayak begini juga masih banyak teman gua. Ya, Bang. Biar gua gagal jadi lurah masih dipercaya. Mama, beliin kita sepeda listrik. Aduh. Bang, beliin bang. Yang jalannya kagak nyaring. Iya, jadi dia mah kalau mati kita goes. Nah, atau lu hidup sepeda listrik. Iya, mama, orang-orang pada naik sepeda listrik. Anak masih kecil di hutan tahu pedal listrik. Kurang asem bener ini. Aduh. Bang, saya ayun dulu bang ya. Iya, ayun ya. Jangan jauh-jauh. Aja. Sampang sempet. Thank you. Mau kemana kek? Mau kemana kok maunya? Lalu maunya kemana? Ayo gua ikutin. Ke Sangrila yuk. Sangrila mah kampung gua. Nih bini juara si Ida mau nantangin, mau ajak berantem. Lu mau di bawah apa mau di atas gua tantangin. Waduh, celaka ini. Aku mau di bawah mau di atas. Mau di atas apa mau di bawah saya tantangin. Kok gua tamparin itu. Atau kalau dulu atau mau di bawah atau lu pada pecah delapan lu. Berantem bang, bela abang. Atau jangan pakai di bawah mau di atas. Nih bini juara. Juara. Kalau lu berani jangan sama lakinya aja. Nih bininya. Si Mujena. Iya. Lawan. Ini kan kumis gua kayak peteng, gua ngelawan perempuan. Juara. Ayo. Masa kalah makan? Mujena mau bela lakinya. Jadi empok nih yang namanya bini jawara harus ikut turun tangan juga. Iya. Empok tadi nawarin saya mau di atas apa mau di bawah? Gua tantangin, lu mau di mana? Ayo. Empok Gua mau berantem sama lu. Empok di bawah saya. Ini jawa. Masang aja. Masang ini juara begitu. Ngadu bersama kangkung begitu apa? Bukannya mau kursi. Woi. Waduh, Dok. Makanya gua mau bini kalau gua pergi, gua mau ada keuntungan rokok, gua cemburuan gua mah. Sama keuntungan rokok gua cemburuan. Lawan. Saya salah pukul. Salah. Oh iya dah. Lawan. Iya. Kalau ada musuh lawan bini juara. Oh, ya. Sehat. Maaf tuh tadi ya. Iya saya. Apa-apa sedikit. Ya yang namanya saya kan emang pom ya udah dianggap aja sih. Ini gua udah selingkuh, Dok. Waduh, gua mah kalau begini nggak sanggup, Dok. Bang, Greg, Bang. Bang, mau kemana, Bang? Greg. Utang saya bawa, Bang. Saya ngikutin di belakang, Bang. Enggak, Mujena udah selingkuh. Bang, Greg. Bang, Greg. Saya mau hormat sama kawan abang. Kawan gua apa? Bang. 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 Jangan pergi, Bang. Abang mau tahan begitu, Bang. Jadi kok lah, laki begitu ini jelek, mukanya pada hitam. Mukanya suka. Udah Greg, gua udah ada mau. Narik dia mah ngeri takut dipotong. Bang. Tuh, foto. Ya. Masih kenal. Kenal. Jangan dipudak, minggu cepat berbahaya. Plek, begitu dipudak gua ngecepat. Tenang kalau cerai mah, ada si Keple. Si Keple. Gede ambak amat abang itu. Iya gede ambak. Sedikit-sedikit mah buntal. Sekarang nanyain grab, masih yang mau grab, rap, emang musik rap. Tua-tua gede ambak. Tua-tua. Misal kata kabur siapa mau nggak aku lagi. Malah. Ya dipikir-pikir lah. Obatnya itu depannya. Gila dikibrik. Emang lu masih sayang sama gua? Sayang, Bang. Timang-timang anakku sayang. Bang, saya mau ngebelain abang. Aduh, kalau pada waduh bang. Abang kan berduaan, saya takut abang keleng. Bodoh. Ayo bang. Bang, ini bang. Maka saja sotonya di bawah. Biarin aja gendang pergi mau kemana. Besok tidak ada pria kurang atuh gendang tuh. Ayo. Udah ambek nih, tua-tua juga nih. Bawa. Udah ambek kok baru sekarang nih. Iya. Cemburuan lu gondang. Kasihan apa sih udah sepotong-sepotong. Walaupun mah kagak tahu sejarahnya lagi ya. Tuh. Enggak. Kemarin di perapatan Blimbing ketemu saya. Ayo. Lagi makan uduk. Ayo. Makan uduk. Setelah makan uduk, yang tukang uduknya janda, mukanya daun sirih ketemu orang. Waduh, bakar terus. Padahal mah saya ngeliat. Bakar Jadi saya mah pura-pura nggak ngeliat. Bakar leper, bakar. Begitu gua lewat tukang uduk dikasih duit. Sama laki dikasih duit. Bakar leper. Bakar leper emang gua tahu lu. Cerain aja bang, karena seperti ini kita bakal kawin bodoh. Kalau gua cerain, si Gaper lagi nungguin. Aduh. Udah lu jangan dengerin si Gaper. Ama apa kata si Gaper? Abang katanya tukang uduk bagi duit. Emang iya dong. Janda dong demplon. Waduh. Lu gua kasih duit cepet, lu jangan bilang-bilang mabok lu. Malam ini nih anak gua mau bawa ke Teluk Jagung. Begitu ngomongnya, Bang. Aduh. Aduh. Mandor jendol. Bang, apa masih kurang sama saya, Bang? Ntar gua minum jamu kutu bagai sencap penonggeng. Ya gua mau penonggeng, nah kalau pilih uang nonggeng, atau penonggeng manyangan-manyangan. Pok, atuh lagi pok, kemarin ke pasar. Bakar dah. Pasar Puri. Di situ kan ada tukang poyom. Beli pok, tukang poyom ditusukin. Lah iya pas begitu abang beli ditusukin poyom. Nah kalau nggak ditusukin nggak nyangkut ke bibir dia. Lu bakar dah. Ampura bang, lu juga kawin boleh gua ngawinin. Dengerin teh. Walaupun gua juara, gua setia sama kawan. Kentut. Lu kawin boleh gua minta duit 5 juta. Dengerin aja, dengerin. Abang kasih buat kawin katanya bang sama janda. Lah kalau kita juara, kalau buat mati ngopi, no. No. Oh, no, bahasanya Jerman, no. Loh, kamu baru tahu ini nggak dengar no. Baca dulu gua kampret. Kalau dua kali no, no, no. Terus ngomongin. Gua kasih pan buat kawin sama janda. Saking setia. Jangan dengerin kok. Nikah dia dibawa ke abang. Begitu dihadapin dok. Bininya gua kira mah cakep paling. Waduh, bener. Nggak tahu mau tetenya gede ada kayak pendaring. Udah nggak jauh dari gituan. Bohong pok, bohong. Alah, boro-boro dia minjemin duit 5 juta sama saya. Saya ke rumahnya aja anak saya lagi mencret cuma dibeliin super tetra, atuh. Pelit. Orang saya ngopi aja bekas dia dijemur lagi kopinya. Ini ngomong-ngomong nih, main rumah bosan Chandra, tidak berapa duit nih? Berapa duit? Nggak usah. Ambilin mulu panjang. Aduh lu ngaku aja dikasih duit 5 juta. Bukan begitu kok banyak bohongnya. Aduh lu kemarin kan lu bilang sama gua dikasih duit 5 juta. Apa bukan sama dia, bukan. Habis bos apa? Sama bos ikan lu. Mana ini dia yang ngomong dikasih duit lu. Sama bos ikan gua nih. Berarti lu berdusta. Iya. Berdusta kepadaku. Ya, berdusta. Mana tetenya pada kayak pendaringan. Kalau ngomong kayak orang tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ampun. Begitu mulu gawenya, lo kan pok bohong. Orang sini juga banyak yang buat tetenya gede, nggak ada yang bisa tahlil. Lo kan bini saya tetenya bisa tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah kalau bini saya tetenya bisa tahlil, Ustadz mah haji gawe apa? Adit nih barang sekarang nih. Ini main nih, udah berapa duit nih diambilin panjang ini? Paling tinggal 3 juta lagi, 47 orang, kebagian sering 15.000. Gua sewa, ngambilin panjer nih. Apa di atas sih, Gak? Aku calon ngambilin panjer. Jadi gak kalah orang pelit. Mana gua sewa tuh, mertuanya. Gua kira mertuanya sopan santun ramah tamah. Iya kan kayak orang-orang ini, salonnya lebar, rumahnya bagus. No, cecep, no. Nggak tahu mertuanya tukang nasi uduk. Belajar orang jualan. Sambal keasinan. Hah? Suruh ngaduk. Iya ntar ngadu lagi kita. Iya udah tenang aja ntar ngadu. Punya mertua dagang uduk kagak aduk bu. Udah bang, ini banyak pelanggan mertua saya di mari. Dibacain. Nompo ini nopo nur no. Nonton pelanggan mertua saya tuh. Lu mah jorok. Boleh jadi gua kemarin ke rumah lu makan uduk. Emang kenapa? Atau pulang gua gak aduk aja berdua. Udah bang. Nenek kona mertuanya. Nenek kona. Ini begini. Besok gimana? Besok mertua dadap geria. Iya. Besok kedatangan lu gua tunggu. Iya. Lu tahu kan istri gua si Mujena setia sama gua. Lampung Mujena bang, kurang pagi bagaimana setianya sama abang? Hah? Di kota rame, hah? Diajak sama abang hijrah ke hutan, dia ngikutin, malah katanya nyamuknya bau-bau cerulit. Coba setia sama abang. Bener nggak, Pak? Ya betul itu. Maksud gua begini. Gimana? Gua mau punya saudara, tapi gua anggap saudara gua. Udah tiap kali periode dia menang terus. Maksud gua yang ketiga, dia jangan naik, biar gua yang naik. Tujuan saya gak ke situ, Bang. Gila, abang gua yang tua. Bukan dukung gua adanya atau saudaranya, masih dia dukung juga Lurah Endang Sutis. Nah, maka dari itu Bang Kilap bagaimana urusannya? Hah? Seharusnya kan dia bisa menengahkan. Kenapa dia dukung tuh Lurah Endang? Nah, makanya gua tahu saudara gua. Sekarang bagaimana dah maksud abang? Lu acak-acak setiap kampung bikin perampokan. Tinggalkan surat kaleng. Bahwa jangan cari orang lain, cari atas nama si bos. Keple. Gaple. Ini pendapat Bang Bosek memang pas buat kita. Ya. Sakit hati Bang Bosek sama juga sakit hati kita berdua. Sama aja. Hah? Kita tinggal hutan karena pendapatnya Lurah Endang. Kita malu tinggal di kota. Iya. Sekarang begini aja, turut apa kata Bang Bosek. Setiap di desa Garut kita bikin perampokan, kita bikin surat kalengan atas nama dari Bang Bosek. Setelah lo merampok di kampung apa di desa, lo balik lagi ke tempat gue. Betul Bang Bosek. Ayo laporan, berangkat sekarang, gak usah ngopi. Bang, saya berangkat Pak. Bang, saya berangkat. Ya. Hati-hati ya. Oh, nggak bisa meresen ini. Iya, ini dikasih sama Daga buat beli bensin. Ya. Ya, berat. Berangkat cari politik biar nanti penjara Bang. Berangkat. Ya. Baik ini hari, Nujana, kita tunggu kawan-kawan berangkat kemana daerah. Jadi mandor, bukan mandor bangunan, mandor pabrik kali ya? Bukan. Bis mandor apa? Mandor desa. Oh iya. Tukang bikin belak KTP. Siapa yang ngerak rumah gua nih? Oh iya itu. Masa mandor rumahnya atap? Gua tendangin nih rumahnya. Siapa itu? Ya kira mah gua mandor bebek memerik kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Mandarita Sulawesi ya. Bini mampus, mertua modar, mertua mati. Yang siapa namanya? Nenek Pecek. Tukang opak bukan namanya? Tukang opak juga kaya. Bandanya di wetan sebau. Di kulon sebau. Di tengah-tengah. Ambreng-ambrengnya. Sakit apa itu nenek Pecek? Nggak tahu, udah gara-gara ngegoreng tempe katanya. Loh, tidak ngegoreng tempe aja pakai. Orang dulu mah nggak tahu pakai baju, mertua gua jorok. Iya. Pakai kutang doang yang talinya gede. Iya. Ya yang ada kantongnya di depan. Bener. Begitu ngegoreng tempe ya, kancing kutangnya yang atas putus. Buset, tetenya kecebur di penggorengan. Atau bukan rasa tempe. Mateng kayak jantung. Mati. Banyak mati lah pelit. Nah itu bini. Bini gua. Iya, siapa namanya? Cakep bini gua, rambutnya ikel. Ngun kakinya pedok. Ya. Tapi ini pedok diceritain. Mati katanya kena BBD. Waduh, BBD. Iya. Apa itu BBD? Begitu lagi kelengkengan gua bawa ke puskesmas. Apaan puskesmas? Nggak tahu itu yang rumah sakit. Oh, puskesmas. Nyampe di sono ya di ruang darurat. Iya. Diperiksa, dipegang ini ya nggak ada napas. Iya. Mati katanya. Oh. Gua bawa pulang aja tuh. Iya. Sampai gua lihat di jalanan ada kali, gua ceburin aja ke kali. Siapa namanya ya? Namanya si Sena. Kayak gitu juga apa punya anak satu. Oh, punya anak ya? Cakep anak gua. Laki perempuan? Laki perempuan? Perempuan. Oh, udah gede? 17,5 besok. Waduh, sedang. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Belimbing aja keder lu. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 deh. Enggak, dagang es. Cendol kali. Cakep anak gua. Oh iya pasti. Kemarin ada yang ngelancongin. Iya. Bawa sepeda, gue injek-injek sepedanya. Siapa itu? Masa iya anak mandor ngelancong bawa sepeda? Iya, berani-beranian aja. Kurang ajar, mana matanya rada kicer lagi. Orangnya kayak bagaimana? Ya orangnya sih lebih tinggi dari si Amsir. Oh iya. Sial. Neng, itu anak gua cakep. Namanya siapa? Namanya waktu emaknya bunting 7 bulan demen nama Emeng. Oh. Jadi namanya siapa? Gua namain si Anggora. Waduh. Anggora. Waduh. Udah jangan nangis aja, emaknya udah mati jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang Garapan. Masih laku. Tuh anak gua rada idiot ini anak. Gitu mah. Sebab kurang bapak ini anak. Kenapa kurang? Waktu emaknya lagi ngeragak ringkik ya gua ditahan di penjara. Oh, iya. Emang kalau gua di rumah mau gua tuain nggak begini. Kenapa lah? Bapak. Bapak. Ya. Ngomong kayak orang idiot gitu. Pak. Nong pengen makan tapi nggak ada berasnya, Pak. Nggak, masa iya makan orang nggak punya beras. Lah beras sembako kan banyak. Beras sembako? Kan kartisnya bapak jual lagi. Dapat dua emang. Nah, satu gua jual sama tukang mie. Ya biasa buat masang pakong. Gua jadi nggak ada beras. Nggak ada, Mama. Lu ngutang ke warung. Warung mana, Pak? Warung banyak. Mbak, warung sekarang mah udah nggak boleh ngutang. Bilangin bapak, mandor kilap. Kalau nggak dikasih ntar warungnya gue dupakin. Lu gue jagoan, saya nggak boleh ngutang. Iya. Hah? Udah jangan nangis. Anak udah gede masih ngompol aja. Iya. Kemarin kasur sampai kanut. Salatin orang mah, salatin. Udah nanya sama nenek-nenek. Nih kalau anak ngompol aja obatnya apa? Kunyit apa kapur? Iya. Kata dia capung. Nah, betul. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Nyari capung. Nyari capung. Yang kecil nggak ketemu, yang ketemu yang gede. Bapak. Iya, yang matanya kayak jengkol. Gua bawa pulang. Iya. Suruh gigit pusar anak gua. Benar itu. Capung nggak mau gigit pusar. Lah kenapa? Maunya gigitnya di bawah pusar. Ya, ada capung kayak orang. Padahal mah di bawah pusar bau sambuk rendem. Bang Romong begitu. Mama, Nong boleh nanya nggak? Boleh. Nama Nong kenapa Anggora, Pak? Lo itu Anggora malu lagi bunting lo 7 bulan, demennya sama Meng. Meng yang bulunya banyak. Lah iya bulunya banyak, Meng. Tapi Nong nggak punya bulu, Bapak. Nggak punya bulu. Ya, sampai mau mereksa. Masa iya anak gua nggak punya bulu? Coba Bapak lihat. Apa dia bilang? Nggak punya bulu. Udah jempak begitu. Kayak sampai pada bolong kena bulu elu. Udah jangan nangis. Pak. Nong kan tadi ke sekolahan, Pak. Iya kenapa? Tapi Nong disuruh pulang lagi, Bapak. Kenapa lu ngombe kapur? Nong ditagih bayaran, Pak. Lu anak mandor emang nggak bayaran. Wah, bayaran lah. Lah siapa bilang lu baru buru-buruin sekolahnya? Jadi lu ditagih bayaran? Iya, Pak. Berapa bulan nggak bayar dong? Udah 3 bulan, Pak. Bilangin, guru lu laki perempuan? Perempuan, Pak. Bilangin ntar bulan 3, Bu, dibayar. Oh, tenang, Neng. Bulan 3. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret. Bener bulan 3 itu. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Kali numbuk-numbuk juga nggak ada itu. Udah bantu bapak ya, Nong. Bapak nagih pajak ke kampung nggak pernah dapet. Lu usaha bantuin bapak ya, Nong. Pak. Benar, Nong, kalau lulus sekolah, Nong masukin pesantren, Pak. Masuk pesantren? Iya. Orangnya mengambil ke bapak kolotnya ini. Benar itu. Bapak kolotnya tukang tani. Oh iya benar. Tahu mau pesantren, Nong? Tahu, Pak. Di mana kira-kira pesantren yang bagus pelajarannya? Oh, sekarang mah banyak. Sampai udah banyak. Oh iya. Pondok Jagung, Ceng-in, tuh. Oh yang lampunya kelap-kelip. Nah, iya benar lampunya kelap-kelip. Wah jangan dong, jangan. Itu bukan pesantren. Kenapa, Pak? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Jarumnya udah pada goblak dibawa ke situ ke Pondok Jagung. Bener. Bagus, Pak. Lah bagus, berapa mau yang lu bagus. Jangan. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh pesantren di situ mah banyak yang lain. Terus, Pak, Nong langsung kerja aja gitu, Pak. Kerja. Nyari duit. Iya nyari duit. Enak mau jadi biduan, Pak ya. Biduan. Nah, itu bener-bener tuh. Sabarannya banyak. Apaan lu bercebih najis lah? Apaan anak jadi biduan? Emang kenapa? Biduan menajis, cuma perampok secara halus. Cakep mukanya tapi hatinya kayak binatang. Jangan jadi biduan. Terus Terus dong jadi apa, Pak? Mendingan lu jadi dongdot. Nah. Cocok nih bener, cocok. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Lain. Kalau biduan yang soek mulut atas. Itu. Ini, Pak. Tunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa kekambingan lu. Mata kekambingan kayak bagaimana? Itu yang hitam yang nggak ada. Mati kali. Iya kata gua mau mati, kata dia nguna. Udah ya dong. Lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak kebo-kebo. Ya mari. Belajarin apa nih anak? Lah, perempuan diajarin pukul. Sama aja nggak ada beda. Oh. Melotot mata lo. Iya, Pak. Melotot mata. Lihatin Neng kalau lagi diajarin. Iya, Bapak. Lu lihat. Baba setiap jurus yang Baba belajarin. Ya, Pak. Baba puasa nong 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Iya. Gurih. Lain uduk sama nasi. Lebih gurih uduk mah. Iya. Lu lihat nih. Iya, Pak. Coba lu jalanin yang Bapak ajarin kemarin. Oh iya, Pak. Belajar. Kan modalnya udah ada. Masa iya jurus pakai ngentit lu? Kan Bapak yang ngajarin. Dasar kata gua malu dongdot jadi ngantit. Tangan begitu. Biasa ya. Nggak boleh, Pak. Jurusnya yang benar. Iya, Pak. Coba. Ya, coba gua lihat. Stop. Jangan ketawa. Waduh. Periksa. Jangan ketawa, gua bukan pacar lo. Bapak boleh megang tangan lu dong? Ya, ke situ lagi. Boleh kali. Atau Bapak jangan manjak di mana senangnya. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Boleh kali sedikit mana? Boleh kali ya nong? Sedikit, Pak. Di sini letaknya. Ya. Tuh, Bapak mah kencang-kencang. Ketek lu bu jengkol. Emang tadi jengkol, banyak kan masih jengkol. Tarik. Coba negara. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. No. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang dong. Boleh? Boleh, Pak. Kalau kesenggol barang terlarangnya bagaimana dong? Boleh ya. 1, 2, 3. Ih, kenapa itu? Oh, karet kebakar. Iya, ada karet kebakar di situ. Mungkin di situ ada sarangnya kampret. Oh, kampret ya. Oh, kampret sarangnya. Iya, itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa itu? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Oh. Yang pakai helm itu. Iya. Dia kalau ditembak sama musuh ngumpetnya di situ. Betah dah tuh. Iya. Tarik. Tuh, betah. Anggora. Iya, Pak. Bapak sekarang jadi penggawe desa. Iya, Pak. Tahu lu penggawe? Penggawe. Enggak. Saudara Bapak semua yang dibawa Bapak ini pada susah diatur. Si Bose yang boncot kepengen jadi lurah. Sedang yang kedua si Endang kepengen jadi lurah. Iya, Pak. Kalau si Endang mah pintar, si Bose bodoh. Masa orang bodoh mau jadi lurah? Coba mau dibawa kemana desa? Iya, Pak. Dulu, Pak. Lu ngatur, Pak. Bapak mau ngatur ke desa ya, Nom? Iya, Pak. Bye-bye di rumah. Bapak, ntar kalau Bapak udah kayak jeneng dibeliin apa, Pak? Lu gua beliin motor. Motor apa, Pak? Yang pantatnya gede. Ya. Terus? Yang setangnya tinggi, yang kayak orang baca koran. Mereknya apa, Pak? Mereknya memek. Dia yang pantatnya gede. Motor apa? Memek. Dia yang pantatnya gede, stangnya. Motor apa itu? Motor apa emang? Memek. Ya, gua mau itu, memek. Ya udah. Pak, Nong tinggalin duit jajan, Pak. Kemarin nih ada yang bayar pajak nih, tinggal segini doang. Ada, Pak. Bapak kasihan tuh. Bapak kasihan, mana nggak ada. Jajannya 2.000 ya, Nong. Kasihan, Bapak mungkin. Bapak! Ini duit apaan, Bang? Itu 50. 50, Pak? Iya. Ini laku nggak, Pak? Kalau nggak laku lu geragot. Udah diam di rumah. Iya, Pak. Bilangin kalau bapak ada yang mau bikin KTP ke desa aja. Suruh ke desa. Ya, suruh ke desa. Oh nggak dimasukin aja. Ya, kalau dia mau bayar pajak, suruh ke desa. Iya Pak. Sekarang pajak harus dibayar. Ya. Kalau nggak dibayar gimana coba? Kalau nong yang dibayarin? Jangan, gak mampusin. Ya, jangan. Anak bikin gede ini anak. Ingat tuh berangot tuh. Dilamar sama tuh kemarin. Iya. Kang Bakung ngelamar anak gua. Tuh, mana itu? Iya, orang dari Curug soalnya. Iya, babakan gelubung. Gua tendangin kakinya. Gua takut anak gua ngayap. Emang dia suka Gua ngayap? kunci rumah gua. Kunci dah. Kecepet. Berangkat ini hari ke desa. Ikut. Ini bang. Apa itu? Apa itu? Setan. Apa ini kamu kayak setan? Melototin gua. Anak mana ini rambutnya sampai kodok memang gila. Jangan suka dihalu-halu. Kenapa emang? Dia lagi mau menyelami musik Betawi. Dia sebenarnya orang Brazil. Oh, orang Brazil. Mana itu Brazil? Weh, botak ribet ngomongnya. Orang mana dia? Orang Brazil. Orang Brazil. Gak percaya gua. Lihat rambutnya merah. Hah? Rambutnya merah. Ini rambutnya merah begini, ini kebanyakan main di Tanjung Pasir. Oh, balik. Oh, bapak aja. Gua topeng monyet kali. Apa? Itu tadi barusan. Topeng monyet. Kata dia mau gua topeng monyet kali. Emang monyet itu siapa? Jauh tua. Malu-maluin gua lu. Tuh kurang ajar. Gua malu sama orang sini. Banyak yang kenal. Tuh. Waduh. Dari Bapak Mandor Narmat. Ini tadi barusan dari Bapak Haji Ali. Iya. Iya. Kita ucapin alhamdulillah, wasyukurillah, wa nikmatillah. Melotot banyak bapak ini nggak bakal gua bagi bagi. Ini banyak sembako ya. Dari Abang Do, Maizun. Nggak bakal gua bagi lu lah. Dari Bapak Mandor Rahmat. Selamat Bang Bule. Besok muka Anda kami bedah rendah ada. Kata dia mah gua apaan kali? Aduh, itu dari Bapak. Alhamdulillah. Oh, Bang Ade, Bang Ade. Iya deh. Gua sampai kayak jablay sih. Lemes kaki gua. Tuh, Dok, dari Bunda Absah, dari Bang Wandi, juga terima kasih Bang Ade. Tahu ke Bang Ade, Dok? Saya bingung. Ah, ya tar di dalam. Itu di sini mah repot. Ah, tar borong merugi. Tar aja bang ya. Tar saya. Alhamdulillah, terima kasih. Waduh, ada lagi aja. Tuh dong, kita ucapin ya. Alhamdulillah. Bodoh amat lah. Takut lah. Ah, rokok. Aku mau. Buset, banyak amat cuma. Kasih. Ya. Alhamdulillah dok. Dikasih rokok sempurna. Jangan merokok merusak gigi ya. Pagi panjang bakal gue kasih rokok. Wih, rasa apa ini rokok? Enak tuh. Enak banget soalnya panas. Wih, kenapanya rokok itu? Ini sembako menyiksa diriku. Rodoh bibir gua. Gua kayak orang kebelet mau aja. Halo. Waduh, kayak tebal sih bibir gua. Ya terima kasih banyak saudara dari PKLB. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih dari Pak Mandor Rahmat tadi tuh. Boleh besok muka anda kami pada emang muka gua hancur. Ya terus. Nih dok, sebenarnya nama gua lagi kerja. Kerja di mana? Gua. Oh. Nih dok. Apa itu? Jangan taruh di belakang kalau ada dua ribut. Gua lagi kerja. Itu pinggirin dulu, pinggirin dulu. Enggak, hilang ke sono malah. Banyak banget bilang pinggirin kemarin katanya sebotol lah. Yang ketawa tukang kebun gua cekek mati lu. Ini Milton 3 gua dapet setengah botol. Gua mengap ikan bujair. Nih, gua lagi kerja, Dok. Ya pinggirin dulu. Enggak bodo amat lah. Ribet pinggirin. Ntar belakang berdua botol. Lu mah nggak belakang. Atau ntar gua bagi di belakang. Habis. Nih, Dok. Apa tuh? Gua lagi kerja sama Pak Lurah, Dok. Pak Lurah. Iya, lu kenal sama lurah gua, Dok. Bapak Lurah Endang. Orangnya buset bijaksana, Dok. Lurah Endang? Iya, Dok. Udah 3 kali periode, Dok. Lu udah bilang-bilang gua lu. Emang? Lurah Endang. Iya, Dok. Kan. Penjadah kenal, Dok. Nggak kenal ketawa deh, buat agak mati lu. Maksudnya apa? Iya monyet. Ini Lurah Endang mana? Pak Lurah Endang, Dok. Lurah gua. Kenal nggak lu? Yang di Garut. Yang di Garut. Oh, kenal. Iya. Makanya, Dok. Lurah Endang. Iya, Pak Lurah Endang nih. Iya. Orangnya bijaksana, Dok. Lurah Endang. Ya, Pak Lurah Endang. Adil dia, Dok, orangnya. Lurah Endang. Lurah Endang nih. Makanya dia terpilih terus. Lurah Endang. Ya, Lurah Endang nih. Setiap ada yang kesusahan, Lurah Endang nih, pasti dia datang. Lurah Endang. Ya, Pak Lurah Endang. Maka dari itu, Lurah Endang tuh. Pak Lurah Endang nih. Kalau gua pikir-pikir, nih Pak Lurah botak nih. Lurah Endang botak ya? Ini yang botak mah pala lu. Lurah Endang, Pak Lurah Endang ini sih gua ini pengiler sih gua. Makanya, Dok. Ngomong nama lu siapa sih? Nama gua orang sini udah pada kenal. Lo Bapak Hajat juga, Bapak apa namanya, Dok? Hah? Pak Hajat. Iya. Ya Pak iya. Gua gampang. Bapak Hajat namanya. Pak Hajat. Iya Pak Hajat. Gua udah bosen sih. Iya udah bosen. Hei namanya. Pak apa? Bapak apa? Dia nggak tahu. Iya. Iya, terima kasih. Pak Bosan Chandra. Iya, Pak Bosan Chandra, terima kasih Pak Bosan Chandra. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Disehatkan badannya selalu. Iya kan? Iya. Nih Dok, untung gua kerja di sini nggak sendiri, berdua sama temen gua. Oh, berdua. Berdua. Iya. Dia orang India turunan Bombay. Kesini dia nggak mau naik pesawat. Naik apa? Kesini. Iya. Naiknya. Iya. Naik tangki gua tarik greteknya ke sini. Ntar gua panggil lah. Panggil di gangsing. Iya panggil. Ntar gua amanin dulu ya, Dok. Iya. Hei, ya, no bos, Bapak Chandra. Nah, ya tunggu dulu ya. Gua lagi ngapain lagu? Jauh amat nih anak. Wah nggak salah nih. Mengapa sembunyikan lagunya mah? Mengapa kau tak katakan? Asik. Ya kita ucapin ya sama Pak Mandor Uban, alhamdulillah ya semoga panjang umur ya. Amin. Tetap melotot tukang sering gak bakal gua bagi. Makasih, Be. Makasih men, iya. Terima kasih banyak. Oh ditambahin lagi ya, makasih banyak. Alhamdulillah, wa syukurillah kantongi terus. Rezeki mah alhamdulillah. Rezeki mah nggak kemana, iya. Itu barusan lagu apa itu? Lagu Kana. Oh lagu Kana. Hebat orangnya mah. Itu lagu yang meresapi. Meresapi. Iya, lagu yang enak maksud gua. Oh iya santai. Lagu santai itu hebat bener. Ada apa sih dirimu panggil-panggil diri pula? Bodoh, pakai dirimu. Emang dirimu dari mana? Iya diriku kan tanya sama dirimu. Ah terus? Emangnya ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Atuh ya anak, aduh potongan apa ya anak? Buset rambut udah kayak ayam negeri netes. Waduh brengsek bener. Bule belum tahu kan gue calon artis dangdut demit bule. Artis apa? Dangdut demit. Atau maning jadi setan sekalian lu. Gue kan calon artis. Kayak orang-orang. Iya yang ada di TV tuh. TV apa? TV Indosiar. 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 Oh iya itu. Ya yang ada ikan bentong terbang. Indo apa ya? Indo kuat. Indo kuat. Indo kutu. Emang lo mau jadi artis? Iya pengen jadi artis gua. Nih kalau zaman sekarang mah banyak kemajuan. Lu lihat di HP lagu-lagu yang lagi ngetop. Buset. Oh. Atau lagu-lagu di HP mah ngapain? Di sini terang banyak lagu. Atuh iya makanya kalau mau jadi artis tuh kayak begitu orang mah. Kayak artis tuh lagu tadi, lagu apa lagu kuda atau apa itu gua bingung. Yang kuda yang mana, yang kakinya pincang. Kaki bengkong kesandung batu. Kalau nyanyi. Gua kan baru denger tadi. Atuh makanya yang pada nyanyinya. Kayak di mana tadi? Kuda yang mana, yang kakinya pincang. Jangan bawa yang pincang tolol. Kenapa? Kakinya yang kuda yang putih begitu. Oh, kuda yang mana, yang warnanya putih. Nah begitu. Pakai musik nggak? Nggak lah. Oh, gua belum pakai musik lagunya. Dicoba dulu. Gua kan baru mau calon. Oh baru mau calon. Iya. Mudah-mudahan besok dikubur. Emangnya gua apa? Ajo cing ala ala ajo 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 sampai pagi aku ajo. Pegang dulu, jangan cium dulu. Aku belum tahu siapa namamu. Jojing, ala jojing, jojing, ala jojing, jojing, ala jojing, jojing. Masukin aja. Aku belum tahu siapa dirimu. Aku belum tahu bentong namamu yang ada di belakangmu. Masukin. Terus. Doding, ala doding, ala doding, mentong gila. Ayo doding terus. Mama, itu belum dimasukin diterusinnya. Nggak kuat, aku nyelemes. Nggak kuat, aku nyelemes. Nggak kuat, aku nyelemes. Bencong gila. Dasar, membantu tolong. Astagfirullahaladzim. Hei Alazim, gua mah saking medoknya tolol, saking medoknya Alazim. Aku membantu mah nggak tolol, yang tolol mah tuh kuda, kebo, tolol. Dia kan gede-gede nggak pakai celana, tolol. Bisa. Bukannya pada kerja. Ini ngapain di sini nyanyi-nyanyi? Ini kerja jojing. Ini lagi kerja. Berisik tau. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Panon halus, irung halus, bibir halus. Diharap ditempo digigir mane mule. Ngan handap pisan, kalakuan bencong edan. Bibir berem-berem, gawer kotok susu. Waduh, bencong potongannya mau. Aduh. Susu. Bencong. Susu. Udah belum? Itu mobil di belakang udah dicuci belum? Mobil yang mana? Yang di belakang. Mobil goblok tuh mah nggak mau jalan-jalan. Kemarin sama saya dibeliin pramek nggak mau jalan. Emang mobil sakit pala dibeliin pramek? Iya yang zaman sekarang itu. Pertama bencong gila. Mobilnya pramek. Saya ganti sama oralit nggak mau juga. Emang orang mobil mencet beliin oralit. Lagian mobil yang mana? Yang di belakang lah. Jangan harus di mobil. Mobil apa? Mobil begini, mobil bangsat. Itu ada bannya lah. Ban apa tinggal bangsatnya doang hitam. Gua kerja di sini nih udah 25 tahun nih mobil maju nggak mundur nggak. Nah, gua mikirin mobil. Ada hilang di gunung. Mau kemana lu? Tukang tarik cepat. Tuh, anak palura bulat kayak bola bekel. Kamu gelundung, ngentang, gelundung. Bola bekel sama kayak laku-laku. Hah? Tadi ngomong apa tadi? Bulat. Iya. Sembarangan kalau ngomong. Bulat-bulat. Atau memang kayak dia. Kenapa? Lonjong. Pada. Apanya yang lonjong? Itu mukanya lonjong. Lonjong juga mukanya. Bapak-bapak sawah gadekin pakai beli motor. Jangan sembarangan. Baru datang. Halo. Iya Pak Lurah. Kamu apain anak saya? Nggak ada apa-apain. Nggak ada apa-apain. Enggak, tadi dia jogging. Hampir mau masuk aja. Kamu diapain sayang? Tadi nong dientit. Hah? Apa? Apa itu dintin? Apa itu dintin? Saya nggak ngerti Pak Lurah. Saya baru kali ini ngedengar dintin. Kalau di sana mah nggak dintin. Hah? Ini siapa, Le? Ini Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Ini yang namanya Pak Lurah Endang. Nah, Pak Lurah Endang. Endang Sutisna. Iya, Endang Sutisna. Lurah mau banyak duit ya. Bu, Lurah mah atuh percaya dong. Kok celananya kegedean itu? Kamu kan warga saya. Maaf, Lurah, ini mah saya ngebilangin. Saya terburu-buru tahu nggak? Seragam saya hilang. Oh, jadi celana abang Pak Lurah yang dipakai. Yang ada aja saya pakai. Ya, udah murah orang dijual. Nang, jangan sembarangan. Oh, saya nggak sembarangan Pak Lurah. Lurah loh. Percaya saya Pak Lurah, tapi kalau celana hilang ya apa daya. Bukan begitu, Mang. Iya. Saya ini kan dalam keadaan pusing. Iya benar. Tahu sendiri kan? Apa iya Pak Lurah? Sedikit terjadi perampokan atas nama saya. Benar Pak Lurah. Pembunuhan atas nama saya. Iya, saya juga bingung Pak Lurah. Siapa yang melakukan pun atas nama Pak Lurah. Justru itu. Kemarin ada bentong diperkosa bertiga Pak Lurah. Awas tukang cilok nyampe. Pakai tenaga dalam. Ini gua siap. Balikan. Bilangin kalau capek. Ya. Nanya juga banget gua. Ada siapa, Mang? Oh, ada Pak, ada keamanan. Wah, abang saya sampai. Iya, Bapak Kilap. Terus Bapak Kilap baru dateng ya. Oh iya baru dateng. Pak, bangsat ya. Waalaikumsalam, Bang. Oh iya. Biarpun saya lurah, abang saya yang tua. Wajar saya cium tangan. Lu kenapa ada rapat nggak bilang-bilang gua? Atau bagaimana nggak bilang saya bingung sama orang. Oh lu lagi rapat kalah warga? Enggak, Bang. Ini bukan rapat kalah warga, ini kalah dengki. Kenapa lu nggak ngobel? Tadi kan udah 2 kali saya ngobel. Nggak bambu, saya ngomong pakai bambu. Ini begini, Bang. Abang kan tahu sendiri keadaan saya. Anak lu mana satu lagi? Belum datang, Bang. Oh, sekolah? Iya, istri saya juga masih rapat. Iya. Waduh. Anak murah itu. Anak gua. Biar gitu juga pinter. Sekolahnya udah tinggi. Waalaikumsalam. Iya. Yun? Aduh, baru sampai. Sekolah lu tau? Sekolah. Iya, sekolah biar tinggi. Kalau anak sekolah itu nanti diperhatikan sama orang-orang. Iya. Kenapa nih? Ada yang tidak bagus. Istighfar. Apa emang gua mau monon? Tadi kenapa lu nggak ngeliat? Mati gua emang begini aja. Dia kelihatan juga di sini. Lu jangan lelaga dia. Dia anak belum pengalaman. John, udah selesai kerjaan di kantor? Udah. Tuh, Bang, sudah beres kerjaan di kantor. Gua juga habis nagih pajak, Ra. Ada, Bang? Ada betet, ada solo. Kawa-kawa ada nggak kawa-kawa? Kawa-kawa mah dong. Cuma begini bang, bingung adanya saya. Abang kan tahu sendiri keadaan saya bang. Yang mana di dalam berapa lama selama saya menjabat selaku seorang lurah. Betul. Ada sedikit kejanggalan dalam warga bang. Lu udah dengar? Sudah bang. Gua juga dengar waktu nagih pajak di kampung. Oh, sudah ada banyak. Perampokan, ada pembakaran. Justru itu bang mengatasnamakan saya bang. Katanya si Bose yang berbuat. Itu kan saudara kita sendiri bang. Jangan salah, Bose banyak. Ada Bose Tegalalu. Tapi bang, yang namanya si Bose itu kan pernah dulu tanding dengan saya. Dia kan bukan orang lain bang, masih saudara kita juga. Nah, justru dia ingin menjatuhkan saya bang. Mungkin dia penasaran dengan saya. Bikin itu bubur itahau. Buyah. Bang, boleh dikatakan itu berita hoak, tapi juga nyata bang. Nyata? Nyata betul bang. Surat meninggalkan atas nama? Nah, Bose. Betul. Perampokan atas nama? Bose. Waduh, pemerkosaan? Nah, Bose. Maka dari itu bang, nggak lain nggak bukan bang, yang namanya si Bose itu makan masih saudara kita bang. Ngulang pikiran gua lah. Sebab gua pikir saudara yang paling bontot rada bandel. Betul bang. Kalau memang dia perbuatannya nggak ngendahin amat sama gua tua bangka. Justru itu bang, saya disuruh mundur bukan keinginan saya bang. Kalau seumpamanya dia yang menjadi kepala desa. Iya. Amburadul kampung kita bang. Lu jangan pikir ke situ. Iya bang. Cari di mana si Bose adanya. Oh, si Bose kita cari ini. Cari. Kalau bisa kita bawa pulang karena itu adalah tetesan darah daging kita. Jun, sebelum bapak berangkat, apakah ada pesan dari si Arjun? Ya. Oh, Arjun mau ke pasar. Oh, tapi nanti disusul sama Mamang ya. Iya, sudah. Iya. Lo mau beli peralatan kan? Iya. Iya. Mesin ketok beli. Iya. Nong, Mila, kamu di rumah ya sama Bang Mener ya. Mang Bule, ikut saya sama Bang Kilap. Kita berangkat, kita cari yang namanya si Bos. Gimana bang? Ayo kita berangkat. Berangkat ini hari juga. Supaya desa ini aman. Betul bang. Kita cari si Bose saudara, apa si Bose orang lain. Betul. Kalau dia orang lain kita libas. Baik bang. Ayo. Ayo. Kalau dia saudara kita, kita bawa pulang. Ayo. Aduh, sayang.